Kurang lebih 1400 taon. Yâ, bânnya' taon. Bânnya' orèng Amerika. Dhâddhi karaowan nèka. Raowan nèka, sudah raowan. Apa balunnya? Lha, jhâlân kaangghuy apa ghi' nèka, yâ? Praktek sè bâdâ macem nèka, pas panjhennengngan maos salawat. Jhâ' nyala'aghi orèng jhâ' fanatik, nèka praktek. Mon nyala'aghi orèng sampèyan fanatik, ta' bisa. Ta' bisa kaollè. Mon fanatik, iyâ, fanatik nèka, nèka, belum nèka, TV pas bânnè. Ini fanatiknya. Sè ta' fanatik, sadhâjâ orèng sè morok saalam dhunnya, ta' padâ kabbhi. Ta' fanatik, pon sè nèka ghi. Pas senneng kabbhi. Jhâ' èmpelaè. Jhâ' ro'-boro' anilai, cokop Allah Ta'ala sè nilai sini. Ngalè kan kaè nèka. Mon ro'-boro' anilai calaka, ampon bungkusan rowa, bungkusan rowa, ampon jhâ' ro'-noro' sè nèka. Pokoknya sadhâjâ ulama saalam dhunnya, sè morok di Bali, buwân-buwân bhâjâng, la padâ kabbhi. Sona ghi bhâghus, mèlo sampèyan, sè nèka praktekan, mon terro ngaollè ilmu, ilmu sè matè. Napa fungsi ngaollè ilmu sè matè, ilmu sè manfaat? Kaghuna'anna napa? Kaghuna'anna sampèyan odi' neng alam dhunnya senneng, lebbi neng akhèrat. Kaghuna'anna. Bânnya' bânnè ghun ghânèka malolo keistimewaan sè èparèngaghi Allah Ta'ala. Pèkkèran bisa manyatu. Sè maksod manyatu pamèkkèran itu pikiran sebentar. Makè lakè binè mon ta' satu jalan, ta' kèra manyatu pèkkèran. Tarètan bân tarètan, padâ, rèng towa bân ana', mon ta' sajhâlân, ta' manyatu pèkkèran. Nèka kaangghuy ngaollè ilmu sè matè dhâbuna Ghustè Nabbhi. Sabâb bâdâ terrosanna nèka. "Al-arwahu junudun mujannada, fa ma ta'arafa minha ikhtalafa, wa ma tanakara minha ikhtalafa." Nèka jurusanna. Dhâddhi samponna ilmu nafi' sè èkaollè, lantaranna jhâlân karohanina manyatu. Mon ta' manyatu jhâlân karohanina, moso sè rabu. Neng alam dhunnya moso, lebbi neng akhèrat. Tè camporraghi neng alam dhunnya, akhèrat lagi. Penjelasan neng surat Yasin ghellâ' karo, "Wamtazul yauma ayyuhal mujrimun," karo. Sè koca' mujrimun neng surat Yasin karo, orèng sè ta' ngaollè ilmu nafi'. Karo mujrimunnya. Ta' kèra manyatu, ta'. Èpolaèn total paghi' neng arè kiamat. Neng alam dhunnya bâdâna èpapolong, mon ron ta' kèra èpapolong, ta'. Dhâddhi, fungsi "Wamtazul yauma ayyuhal mujrimun" nèka yâ ghun neng alam dhunnya, yâ ghun neng akhèrat, ayat karowa. Coma sampèyan kaangghuy mraktekaghi ngangghuy neng alam dhunnya, sampèyan mon ta' terproses karohanina, ta' ngartè ka ayat "Wamtazul yauma ayyuhal mujrimun." Ta' kèra ngartè, ta'? Dhâddhi kodhu bangkit rohanina sampèyan, baru ngartè ka ayat sè jiyâ buru karowa. Malarat ilmu sè nèka sè èkaollè nèka sanget malarat. Yâ, mon terro èkaollè nèka, sampèyan kodhu tekun. Bânnya' istighfar bân shalawat, jhâ' nyala'aghi orèng, nyala'aghi abâ' sè lanjhângan. Insyaallah, tabi' èkaollè. Ini kasè orèng kasampèyan è dhunnya, lebbi neng akhèrat. Ilmu ghânèka. Pas nomor dua, dhâbuna Ghustè Nabbhi sallallahu alaihi wasallam, "Wa ilmun 'alal lisan." Wa dzalika hujjatullah 'ala ibni Adam. Dhâddhi, sè maksod ilmun 'alal lisan, mayoritas orèng sè ngandi' ilmu nèka. Ka kètab apal, hadis apal, tokang pidato apal, kèng ta' alako ka essèna. Jadi, nyaman ilmu 'alal lisan. Pènter bhâta, ta' pènter alako. Ilmu ghânèka ta' ajâgâ ka sampèyan. Ta' bisa, ta'. Tadâ' teguran makè lako sala, sampèyan matur suruh teguran. Dhâddhi, ilmu sè nomor sèttong nèka ta' usaha'aghi kanthi napa sè èkaollè. Ta' kodhu pènter nga' nèka. Perasaanna nyala'aghi abâ' èkaollè. Mungkin engko' bhender ta' bisa èkaollè, ta'. Bungkusan tangan di' mungkin, wah. Akhèrra èkaollè, ta', ilmu nga' nèka. Ha, bisa. Dhâddhi, kok tadâ' sè pajhângghâl, patadâ' neng abâ', iyâ èkaollè ilmu nèka. Bânnya' orèng sè nga' nèka kabâdâ'ân, sè ta' ngollè ghârâ-ghârâ sala nyèkot. Onèng sampèyan sala nyèkot, ghuru ka sèttong kèyaè, amalan rè amallaghi, yâ coba ajâ ka bâ'na, èbèrri' amalan sè laèn akèpèk. Jhâ' sanèka dhâddhi kèyaè, sala ghânèka, dâ' remma. Arè amallaghi, mon sè lebbi.